bizin fer enn deziem video, suite à la request de, ben, sertin internaut konsernan lindisiplinn lor larout de bann motosiklis. Gete, nou dakor a 100% ki sertin motosiklis, pou ne pa dir laplipar de bann ti moto, zot konport zot mal. Nou dakor lor la 100%, me nou pa kapav akiz bann la, mo pe explik mwa ki fer. Enn zanfan gagn 16 an, li bizin al tir so learner, li swiv lesistem, lesistem an plas, li ranpli so form, li al tir so learner, li gagn so learner. A okenn moman, personn pa dir li ki li pa ankor konn roule, se zis enn learner pou aprann. Li pran sa learner, li al roule lor sime. Evantielman, li konport li mal. E aster, nou ena lekote informasion. Mo pou al inpe vit, mo pa pou elabor mwa boukou lor bann problem la, parski li pou vinn tro long. Ena linformasion. Zanfan, bann zenn, bann mwin zenn, li pe trouve ki arive deor, zot pe rod fer parey. Zot pe rod fer aktiv, zot pe rod fer lekours. Me san realize ki isi, gouvernman pa donn nou lankadreman ki bizin. Li pa donn nou enn trak. Li pa donn nou enn plas pou fer lekours. Zot pe trouv sa, zot pe trouv zot dan lobligasion pou al fer sa lor sime. D'où logmantasion de bann rali ilegal. Kapav fer ring road, kapav fer metro, me pa kapav donn sak landrwa, sak rezion, enn ti bout 200 met koltare pou zot kapav fer explwat zot spor mekanik lor la. Sa pa kapav fer, parski pou nou, ti dimoun, li pa pou pran kont. Li pa interesan pou nou. Kan nou koz disiplinn, nou bizin koz disiplinn de A à Z. Disiplinn koumans par motosiklis la limem, lafason ki li konport li, lafason ki li abiy li. Kan ou abiye pou enn motosiklis, ou bizin enn per legan, enn bot, enn soulie, enn safety gears, enn helmet akredite. Konsernan helmet, depi boukou bann lane nou pe demann enn crash test device. Inn kapav amenn metro, me pa'nn kapav aste enn crash test device parski ou lavi pena valer. Si ou anvi konpran ki kantite Leta pa gagn ou traka. Mo pa pe koz gouvernman, mo pa pe fer politik la, konpran bien. Ou get bann minis dan ki roule, gro gro loto, iper sekirize, iper safe, avek tou kalite sistem proteksion posib. Ena anti-bal tou. Ou get sa motosiklis devan la, li pe roule avek semiz latwal, kan to li touf. Mo konn ena police riders, bot kase, pardesi desire, zile nepli reflekte nanye. Zot pa dimoun, non? A sa pwin la, Leta napa gagn ou traka. Kan ou'nn tann enn motosiklis inn fer aksidan, inn trouv lamor, e infrastriktir ki pa ti bon? Zame. Se toultan motosiklis ki pa bon. Enn zour, mo refer enn lot video konsernan moto-lekol, pou explik li an long e an larz, parski se nou ki ti inisie moto-lekol pou zisteman amenn disiplinn. Me bann politiz zafer la, inn amenn, on va dir, ki le minis e mwa, ki nou bizin refer le tou, de A à Z, bizin refer. Parski nanye la pa bon. Nou ena bann team ki anrezistre, ki bann profesionel, nou fer open ride tou lane. Mo'nn fer open ride boukou bann lane. Sa bann team la bizin form parti moto-lekol. Zot kone ki apel disiplinn. Zot kone ki apel road safety. Zot kone kouma roule, amenn bann motosiklis anver zot, form zot lor larout. Kan lisans, kan lapolis finn delivre lisans, bizin delivre li lor enn ground provizwar. Vinn swiv enn kour ar bann motosiklis, form zot, montre zot kouma roule, defensive riding, sesi, sela. Defensive riding, ou fer lor parking avek lor sime, diferan sa. Sa bann dimoun ki roul brik la, nou tou konn zot. Enn kamarad so garson, ou garson, enn kouzin so garson, enn vwazin. Se pa bann move dimoun. Zot pe fer sa par mank ledikasion. Donk, si nou anvi koz le size, nou pa kapav akiz atour e atraver. Li pa konsern zis motosiklis sa. Li konsern sofer osi. Lapolis pa kone ena lekours lor X landrwa tou le vandredi, samdi. Kone. Me ki zot kapav fer? Leta pa met a zot dispozision bann fason pou al fight sa, e pou al fight sa, lerla ki pou arive. Ki ou le ou pa le, sa fristrasion la, li pou sorti par la, parski pou bizin donn zot enn trak, zot, to ou tar pou bizin donn zot enn trak. Pies konpetision pa kapav vann pou servi lor semin, vann pou servi lor lekours. Ou ena enn zafer ki apel enn lisans pilot, li bizin zis enn dimoun ki ena enn lisans pilot kapav aste enn pies konpetision. Donk, mo pe redir li, mo dakor a 100% ki sertenn rider konport zot mal, me nou pa kapav akiz rider la limem. Mwa, personelman, mo akiz le sistem. Le sistem pa'nn kapav form dimoun la kouma bizin, pou li roul moto la kouma bizin. E pou fini, mo rapel zot, enn rider, li sipoze lav so moto limem, examinn so moto de pwin A a pwin Z. Karoutsou, li bizin kone kan so karoutsou expire. Karoutsou expire, sa kapav zot pa kone. Karoutsou expire, helmet, komie tan li kapav servi helmet, tousala bizin done sa bann formasion la, zot pena. E mwa, mo pa akiz personn. Mo pe direk dir, se le sistem ki est en faute. Mo terminn lor la, mo pou refer enn video, mo pe redir pou explik moto-lekol, kouma fer li, kouma bizin fer li, e osi pou donn zot bann tips lor sertenn kiksoz ki bann rider inn demande kan ou roul leswar, si ou ena retrovizer, kouma bizin fer sa. Je vous remercie.